Nihin hringtu pa ni ah hmunkhat te ruahṭi ding Baibal ka chimmi hmun thum a si lai i a pakhatnak Salm fungza le fungthum caang 13nak ka rak rel lai. Salm fungza le fungthum caang 13nak. Pale nih an fale an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Pale nih an fale an, vang, an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Phungthluk bia dal ruk cang 20 21. Ka fapa, na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah. Na lung ah i hren chih zungzal hna law na hngawng ah i khih hna. Cun phungthluk bia 23 Phungthluk bia 23 cang 20 le cang hnih in cang 20 le cang ruk tiang kan rak rel lai. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai. Na nu kha a tar tikah va serhsat hlah. Biatak kha vaa cawk law zuar ti hlah. Fimnak cawnpiaknak le hngalhthiamnak kha i cawk hna. Miṭha mi hna an pa cu aa lawm ngaingai lai. Fapa fim a hringmi pa cu a fapa hna cungah khan aa lawm lai. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Ka fapa, ka bia cu i chingchiah law, i chingchiah hna law ka nunning hi i zohchun tuah. Ka fapa, ka bia cu i chingchiah hna law ka nunning hi i zohchun tuah. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi. Hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan fale mino cung lawmhnak tampi kan ngei. Pale caah hlathiang nan sakmi kan thazaang a si. Pathian nih in hmang chin ko hna seh. Nihin hi hringtu pa ni a si kan chim cang bantukin Khrihfami nih kumkhat a voikhat te sunglawi ngai in caan kan hman ni a si. May thla ah hringtu nu le upat pek ni in caan hman a si. Amah le caan te ah May thla zarh hnihnak kan hmang lai kan ti i mukha thlichia ruangah kan program a rawk dih. Sinain a changtu zarh ah tlamtling tein kan tuah kho. Atu zun thla a zarh thumnak ah hringtu pa le upat pek ni in caan kan hmannak zongah Pathian nih nikhua ṭha kan pek. Kan thinphang ngaingai ruahpi hna sur si cun serem lo ngai in kan um lai ti hi kan ruat i a hlan kan tein ni thum chung zong timhlamhnak kan ngei i ani taktak ah Pathian nih nikhua ṭha kan pek i lunglawm tein Pathian kan bia kho i kan chim hmasat bantukin ni ni kan tuahsernak vialte pa le upat peknak fale hna nih thiam tawk in an tuahmi vialte hi pale kan i lawmhnak sang bik le fale hna an lamtluannak thluachuah an cotinnak ah cang dih ko seh ti kha biahmaisa te ah van chim ta ka duh. A lin pah kan pumhnak hi tuan tein kan thok i nan theihthiam ko lai. Caan a um ngaingai tu hi suimilam hi tu hi pakhat le minute 15 kan pum cang. Pakhat le minute 15 kan pum. Voi dang kan pum tawn cun kan chuak cang. Sinain voi hnih pumh si lo caah kan peh rih ko lai i thawngchim nak caan ah kan lut lai i caan zoh pah bu tein hman thiam kan rak i zuam ko lai. Nihin ah hringtu pa le ni ah Pathian bia in thazaang peknak caan ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei. I tuchun ah hin tawite ruat ṭi usih ti ka duhmi cu philh awk ṭha lomi hringtu pa le dawtnak timi te hi a tlangpi tein fale vialte hna nih ruat hna usih. Kan nule zong nih ruat hna usih, kan dihlak zong nih thazaang la usih. Hringtu pa ni a si tik hin fale lei lawng te ca in upatnak a petu lei kap ca lawng zong in thawng chim awk ṭha lo. Upat kan pekmi hna lei kap ca lawng zong in ṭhat lo caah a huap in kan zapi huap in pa le lei zong nih hringtu pa le zong nih zeidah ṭuanvo kan ngeih ve, hrinmi fale zong nih zeidah ṭuanvo kan ngeih ve ti hi Pathian bia nih tampi a kan cawnpiak i cu chung tu cun thazaang lak ṭi ding in timhtuahnak ka rak ngeihmi si. Hringtu pa le upat peknak ni hlan te ah khan hringtu nu le upat peknak ni kha a rak si i cucu ai thawknak cu rak chim si cang i May thla zarh hnihnak ah hringtu nu le upat peknak hringtu nu ni tuah a si. I hringtu pa ni ai thawknak zong hi hringtu nu ni tuahnak in ai thawkmi si. Hringtu nu ni tuahnak ah khan hringtu nu ni a tuahtu cu tlawmpal te a tuanbia kan theih ko nain van theihter ṭhannak ding ca kan van chim ta lai. An Jarvis nih hringtu a nu kha upat peknak a rak tuah i Jarvis nih khan a rak tuah i cu a tuah lio ah caan ahcun pastor pa nih thawngṭha a rak chim. Cu thawngṭha a chimmi cu Sonora Smart Dodd timi nu nih a va ngaih ve. A va ngaih tikah a thinlung a lut tuk. I Sonora Smart Dodd cu unau paruk chuak an si. Amah upa bik nu pakhat te lawng si. A nau le pa lawng te an si. An ngakchiat lio tein hringtu an nu nih a thih tak hna i an pa nih an pa nih hmaihpi hna. An pa nih hmaihpi hna i pa dirhmun in nu dirhmun in hringtu an pa William Jackson Smith nih a zohkhenh hna, a cawm hna. Le Sonora nih hin nu hringtu nu nih zohkhenhnak cawmkannak kha pakhat hmanh a hngal lo. A caah cun innchungkhar khar ah hringtu a pa lawng kha unau caah a um tikah nu can pa can in zohkhenhtu a si i hringtu nu le nih upatnak an tuah bantuk hin hringtu pa hi upat awk an tlak ve. Fale kan cawmtu si, a kan zohkhenhtu si ti kha a thinlung a chuak i a pawngkam ummi upa kha a chim hna i a ruahnak cu an cohlan i hringtu pa tuah dingin timhlamhnak kha an ngeihpiak i cu ni zong cu ni an thimter tikah a pa Sonora nih hringtu a pa a chuah ni te kha ai thim. Zunthla ni 19 kha a si. Zunthla ni 19 kha ai thim i Zunthla ni 19 cu hringtu pa nih an rak tuah. An tuah hmasa bik kum hi 2010 an thok. Hringtu nu ni hi 2009 an thok i hringtu pa ni hi 2010 zun ni 19 rak tuah a si. Cunak cun vawlei pumpi ah tuah a si i American ram in aa thawkmi a si. An tuahnak hmun cu Fairmont, West Virginia ah a voikhatnak rak tuah a si. I cuticun a dotdot in ram pumpi in an theihpi hna i American President a ṭuanmi a voi sawmthumnak a ṭuanmi Calvin Coolidge nih hin zunthla ni 19 hi hringtu pa ni ah hin ram pumpi tuah ding thawng a thanh i hnatlaknak a tuahpi hna. Cun 37nak American President Richard M. Nixon nih ram pumpi zungkhar ni in ni 19 kha mu, ni 19 kha zarhpini theng a si lo tikah ni 19 si caan paoh kha zung kai caan si cun pa le upat peknak hrimhrim in ram pumpi, American ram pumpi zungkhar ni in hringtu pa le upatnak hi rak tuah a si. Cucu hringtu pa ni tuahnak ai thawknak a si. I Khrihfami vawlei cung ramkip ah cu bantuk cun a phak tikah Khrihfami nih cun zun thla ni 19 he ai neih bikmi zarhpini te kha thim in cu zarhpini ahcun hringtu pa le upat peknak kan tuahnak a si ve ti kha a tawifiannak tein hringtu pa thawhkehnak te kha, hringtu pa ni thawhkehnak te kha kan van chim ṭhan. I hringtu pa hi, hringtu pa ka ti lengmang, hringtu pa ni tuahnak ni tinhmi a um. A tuah thawktu Sonora Smart Dodd nih ai timhmi a um. Ai timhmi um i cu ai tinhmi cu kan tuah tikah hin kan tlolh lo kha biapi ngaingai, kan khen khau ve. Hringtu pa le cu a kan cawmkengtu, a kan zohkhenhtu, a kan kilvengtu an si, kan upat hna hrim awk a si ti kha ruah ṭhan zungzal dingah a rak tinhmi a si. A rak tuah lio ah hin hringtu a pa te kha si ko. Cucaah cun a biafang hi Father's Day, Father's ah khan apostrophe s te khi aa tel i cucu a chim duhmi cu Sonora a pa pakhat te upatnak khan aa thawkmi a si. Cu biafang cu nihin tiang aa thleng lo. Ai thleng lo, a Mirang holh ai thleng lo. Kanmah Lai holh tu hin a tampi in kan thlen i kan thlenmi kha kan ruahnak a phunphun um ve ruang a si lai i nihin zong ah kan Khrihfabu nih hi an thoknak ning tein Father's Day timi kha hringtu pa ni in tihin kan rak ṭialnak, kan calendar zong ah kan langhternak kha a si. Kan ṭial tikah cun hihi a dik bikmi a si. Hringtu pa ni tiin kan ṭial awk kha a si i kan chim ahcun pa le vialte huap in, nu le vialte huap in chim kha kan hmurka nih cun chim ko lai. Hringtu pa le ni, pa le ni ti bantuk zong kan chim ko lai i kan caṭialnak ahcun hringtu pa ni hi kan hman cio bik awk a si. A ruang an rak thoknak a biafang te le an timhmi te kha thlau lo kha a biapi ngaingai ti zong kha hika te hin van langhter ta ka duh. I hringtu pa ni kan tuahnak nih tinhmi ngei bu tein tuah ve usih ti hi tuchun tuzing ca zong kan sawm hna i a pakhatnak ah Pathian nih a kan pekmi hringtu pa le caah Pathian thangṭhat ding. Ni na hringtu pa le upatmi vialte nih ni ni kan tuahmi hringtu pa le ni kan tuahmi hi Pathian thangṭhatnak he siseh, Pathian nih a kan pekmi hringtu pa le a ngeimi kan si ruangah cu hringtu pa le kan ngeih khawhnak cu Pathian sin a rami thluachuah a si. Hringtu pa le cu Pathian sin kan hmuhmi si. Minung nih pek khawhmi si lo. Cucaah hringtu pa le a kan petu a pakhatnak ah Pathian thangṭhat usih. A kan hringtu kan pa le kha kan hlorh tuknak ah Pathian thangṭhat hna kan tlolh lo ding kha biapi tukmi si. Cucu Khrihfami hringtu pa le ni kan tuahnak ah a pakhatnak ah kan i tinhmi siseh. Cun a pahnihnak ah fale vialte nih hringtu pa le dawtnak thei i man ngeihter kha. Hringtu pa le nih a kan dawtnak hngalh ṭhan, theih ṭhan i man ngeihter, man ngeihter zungzal. Nihin ca nih kan tuah caan lawng a si lo, a zungzal in man ngeihter kha kan i tinhmi siseh. Pathumnak ah hringtu pa le a si te dingmi, nihin ah hringtu pa a si rih lomi, nupi a ngei rih lomi mu, tawinak kan chim sin nupi ngei rih lomi kan fale mino nihin ah pangpar a kan tontu zong hmailei ah hringtu pa le nan si te lai cu. Nihin ah hringtu pa ni kan hmannak nih hin hmailei ah hringtu pa kan va si te tik ding i kan i timhtuahnak caah cang seh. Hringtu pa dirhmun zeitluk in dah biapit timi kha kan theihnak a cang seh. Zohdawhnak menmen si loin, zohdawhnak menmen si lo, hringtu pa kan va si te tikah zei dirhmun dah ka dir ve te lai tiah timhtuahnak na ngeih caan ah nihin hringtu pa na hman ni hi si hram seh. Cun a palinak cu hringtu pa le vialte thawngin innchung khurkhar kip nih Pathian sinin thluachuah kan cotin nak hnga ding caah hringtu pa ni hi hman thiam i zuam hna usih. Hringtu pa hmang in Pathian thluachuah a sunglawi tukmi chungkhar cio nih kan cotinnak hnga ding ca hi hringtu pa ni upatnak kan tuahnak a si ti hi nihin kan tuahnak hin kan thlacamnak siseh ti kha pali tein kan tuahnak kan tuahnak kan tinhmi hram seh ti kha Khrihfabu hna nulepa hna kan sawm hna. Cu he pehtlai in kan Bible nih hringtu pa le kan man a chimmi tampi um. Hringtu pa le hi kan man a tampi, kan man a fak tuk, kan man a fak tuk fale hna. Cucu philh hlah usih. Fale caah man tampi a ngeimi kan si, a sunglawi tukmi an si. Cucu nihin ah hringtu pa le upatnak kan pek lio ah hin hringtu pa le an man cu Bible nih hitihin a langhter. A pakhatnak ah hringtu pa cu tlangbawi raithawinak tuahtu a si ti si. Darkhing a cawmi nih nan hmuh lai Reverend Ngun San Dawk zong nih a ṭial kha tlawmpal. I hringtu pa cu tlangbawi a man cu zei si a dirhmun cu zei si innchungkhur khar ah fale ca tlangbawi raithawinak a tuahtu a si ti kha a man a pakhatnak te langhter ka duh. Hringtu pa le cu innchungkhur khar dihlak Pathian he pehtlaihnak a ngeihtertu kan si ti hi fale zong nih thei usih nupi le zong nih thei usih cun hringtu pa a simi zong nih nihin ah upat pek a tongmi zong nih kan rian kan sining kan dirhmun kha i thei ve usih. A biapi bik kan rian cu chungkhur khar hna kan innchungkhar ummi an dihlak kha Pathian he pehtlaihnak a ngeihtertu Pathian he pehtlaihnak a tuahpiaktu cucu kan ṭuanvo le fale caah innchungkhur kha caah kan man ngeihnak a sang dingnak a si. Cu he pehtlai in Job chungah kan hmuh. Job zong hi a fale caah tlangbawi dirhmun in a tuahpiaktu hna a si. Fanu fapa minung pahra a ngeih ve hna. Fapa pasarih le fanu pathum a ngeih hna. Cu fale cu tuchan bantuk hin an khualor ngai ve cu. Puai tuan huam tuk. Puai tuan huam tuk. Ka kip an kal i eidinnak lawng te an tuah. Birthday tuah. Kan fale birthday tuah nan uar tuk hi aw. A ngan pipi hna birthday tuah lengmang hi a si ti lo eh. Birthday tuah nuar birthday tuah an hmang tuk an bang ve mah lio chan hin khuaruahhar ngai in an chuah ni ah ti lawmhnak inn ah an tuah. Ka khat lawng an tuah lo an i ṭhial lengmang. An i ṭhial lengmang inn khat hnu inn khat an i ṭhial i cu an i ṭhial i puai an tuah tikah khan an far le zong kha an auh hna i cucun hmunkhat hnu hmunkhat in an ṭhial i puai an tuah thlacamnak an tuah an i hawk lek i an i nuam. Cu tikah cun zan khua an dei deng tiang caan zong khi um i an pa Job nih cun a zoh sawh hna lo. Zinglei ah thawh tikah a thinlung a hun chuakmi cu ka fale nih hin puai an tuah lio ah khan Pathian duh lo ning an nung kho ko ṭhat lonak pakhat khat an tuah kho ko ti kha a thinlung a ruat i zingka tein a tho i an milu pakhat cio cungah khan a kut a chuan i thluachuah a ham piak hna thla a cam piak hna. Cucu tlangbawi rian a ṭuannak a si. Baibal cang te kan zoh a si ahcun ka fapa le hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah a ti. Cuticun Job nih a tuah lengmang tawn tiah a ti. Thla a cam hnawh chan cu ka fapa le hi a sual khomi si, a palh khomi an si. An thinlung in Pathian zong an volpamh kho men ti kha a ruah caah a fale kha a thianh hna. Zingka tein a thianh hna. Tlangbawi rian cu thianh kha si. Fanu fapa a kan ngeihmi pa le hna hi a kan thianhtu an si. Pathian he a kan pehtlaihtertu si. An man a sunglawi tuk. Cu a sunglawi tuk man cu fale zong nih thei u sih. Cucu a tuah lomi cu innchungkhur khar ah pa le hna ṭuanvo a tlinh lomi kan si ve lai ti kha ruat bu tein ning hringtu pa nih kan hman lio caan ah hin fale zong nih kan pale hi raithawinak a kan tuahpiaktu thluachuah a kan hampiaktu an si ti hi philh hna hlah usih upat pe hna usih. Pale zong nih kan rian tlolh lo tein innchungkhur khar caah tlangbawi bantukin Pathian he pehtlaihnak a tuahtertu si zungzal ding kha Pathian bia chungah kan hmuh khawhmi si. Hringtu pa cu ral phunkip chungin vengtu a si. Ral phunkip, vawlei ral, Satan ral, ral a phunphun a um. Cu ral vialte in hringtu pa cu a kan vengtu si. An sunglawi tuk. Fale hna ruat tu hna usih. Nu le hna ruat tu hna usih. Pa le an um lo cun kan thla sang cu. Pa le nih caan sau nung khual an kan tlawn tak cun zan ah kan thla lum ti lo, kan um ko thaw thaw ti lo, kan i kho ti lo, kan i hngilh kho ti lo. Pa le cu Santlai lo te a derthawm te pahme te an si zong in maw innchungkhar an hnangamnak petu an si cu. Pa le huham hi zeitluk na ngan ti kha nan theih cio kan theih cio mi si. Kan Bible hrimhrim ah hin pa le dirhmun a langhtermi ah pa le cu a kan vengtu ral phun kim in himnak kan hmuhnak hnga ding ca a kan vengtu a si ti hi Exodus dal 12 cang 13 ah kan hmuh khawh. Cucu zei bantuk zawn a si kan si si cun Israel miphun cu Egypt sal an tang i cu sal an tannak chung cun phunphun temtuarnak an tong. I Pathian nih ai tuar ti lo i Egypt mi kha dantat a timh hna. Dantatnak ding a timhmi hna cu zeidah si kan ti cun fater thihnak in fater thihnak in dantat ding kha a timh tik hna ah a mi hna Israel mi hna harnak an tonnak hnga lo rawhralnak an tonnak hnga lo Israel mi sinah Pathian nih bia a chimmi cu zeitindah si kan ti si ahcun Israel miphun hna Egypt ram ummi Israel miphun vialte hna pa le hna nan innchungkhar a himnak hnga ding ca tufa thisen kha nan i kaba nan thuh lai tiah a ti. Cu thisen cu ka hmuh tikah cun kan lanhtak hna lai i kan hrial hna lai i rawhralnak chung cun kan ven hna lai. Rawhralnak nan cungah a tlung lai lo tiah Exodus dal 12 cang 13 ah kan hmuh. Hika zawn ah Israel mi innchungkhar kha a vengtu hna cu pa le tuahsernak a si. Pa le nih khan duh lo in mu kan huam lo ti hna selaw an inn ka ba khan thisen neh lo in um hna selaw thihnak an tong lai cu rawhralnak an tong lai cu. Israel innchungkhar vialte an himnak cu pa le vennak thawng si. Pa le vennak thawng si. An sunglawi tuk. Fanu fapa hna pa le hi a kan vengtu si. Kan chungkhar a himnak ding ca Pathian nih thluachuah a kan pekmi si. Nin tiang zong a kan ven. Hmailei tiang zong pa le nih ven ding ṭuanvo kan ngei ti kha Pathian nih zeitindah chungkhar ven ding ṭuanvo a kan pek ve ti zong kha hngal ṭhan hna usih. Fanu fapa zong nih pa le thawng kan him. Pa le nih Pathian sin thluachuah kan ham piaknak le a kan kilvennak thawng kan him. Ral phun zakip ral a kan kham piaktu kan ral vengtu kan pa le an si. Upat awk tlak a si. Upat lo awk an ṭha hrim lo. An dawtnak a sang tuk. Philh hlah usih. Hringtu pa cu zawtnak khampiaktu a si. A phun tampi um ko nain Baibal ah ka thinlung chuakmi te kha ka lakmi si. Hringtu pa cu zawtnak khampiaktu si. Pale hi fale an zawtfah tikah hmurka cun thlopbul le chawnhbiak zia zong kan thiam lo ngai ko lai nain thinlung cun tuahsernak cun zeitindah ka fa a dam khawh lai, zeitindah ka fa hi damnak a hmuh lai, hawi lawh khawh ve lai ti hi tampi khua ruatmi an si cu. Bible ca zong ah cu bantuk cu kan hmuh. I minung hi kan i khahmi zawtnak cu zei a si kan ti cun sualnak timi zawtnak a si. A dang zawtnak hi cu a phun tampi kan i khahmi zawtnak cu kan zawt ciomi zawtnak cu sual zawtnak a si. A cheukhat cu typhoid na zawmi kan um, raifan zawt na zawmi kan um la, cancer zawtmi ma kan khat lo cu lufah mu pawfah phunphun si. Sinain kan khah bikmi kan zawtnak cu sual zawtnak a si. Cu sual zawtnak cu mi kip nih kan ngeih dihmi si. Cu mi kip nih kan ngeihmi sual zawtnak a damter khotu cu mi kip kan pa a simi Pathian Fapa Jesuh Khrih hrawng kan dam kho. Pathian Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin kan dam kho ti hi Baibal ca chungah a fapa a zawmi a dam kho lomi nih a theih tikah Jesuh Khrih a fuh i Jesuh Khrih nih a damternak kong te Maka thawngṭha dal kua chungah kan hmuh. Cu a fapa cu mi zeitin na zawt kan ti a zawtnak hi khuavang nih tuah khuavang nih tuah i a holh kho lo, a buanbara to a tlu. Khuachia nih khan khuavang nih khan a thluk tawn lengmang, a tho khawn tuk ti lo. A pa a lungre thei tuk i damtertu Jesuh Khrih, mi vialte kan pa simi a kan damtertu Jesuh Khrih a ra ti a theih tikah a va fuh i a fuh i a timi cu Jesuh Khrih nih a harmi cu a zeitindah hal tiah a ti kan ti cun na fapa hi a zawtnak sau cang maw ti a sau cang, a sau cang, a chuah kaan a zaw cang. Hi ka fapa a damnak hnga ding caan voi tampi thla ka cam sinain ka ti khawh lo ca mi vialte damtertu Pathian Jesuh Khrih na si caah nangmah kan fuh. Ka zaangfah ko, na ka bawm khawh ahcun ka bawm ko, ka zaangfah ko tiah a ti. Jesuh Khrih nih a bia a theih tikah lehmi cu Zumhnak a ngeimi paoh caah cun zei paoh hi a si kho ko tiah a ti. Cu tikah khuavang nih a tuahmi pa a pa cu ai lawm tik i ai lawm tuk i a pa cu au i ka zumh ko tiah a ti. A pa nih a zumh ka zumh ko tiah a chimnak thawng in a fapa khuavang nih tuahmi a ṭhawm dihmi a holh kho lomi a kal kho lomi a buanbara tuahmi cu a lo dih i a dam ti kha maka thawngṭha darkua chungah kan hmuh. Hika zawn ah chim duhmi cu hringtu pa nih a fa a dawt i a dam lomi khuachia khuavang nih a tuah cangmi a dam nakhnga ding caah zeidah tuah kan ti cun Pathian kha a zumh. A fapa caah khan a dawtnak sang bik a langhternak cu Pathian a zumhnak kha si. A fapa a thi lai kha siang lo. Jesuh Khrih hmai a chimmi cu na zultu hna sin ka kalpi an damter kho lo. Na zultu hi an damter khawh lai ti ruahchannak he ka va fuh an damter kho lo. Nangmah kan fuh ka bawm hram ko tiah a va nawl piak. Ka chim duh bikmi cu pa le cu harnak kan ton caan ah lungretheihnak kan ton caan ah a kan chim piaktu a kan nawl piaktu kan zawt kan fah caan ah a kan nawl piaktu a si ti kha philh hlah usih. Kan ṭhatnak hnga ding caah kan damnak hnga ding caah a kan vengtu si. Fahnak kan tuar ding kha anmah nih tuar ding kha an i ham cu. Cu tiang cun pale nih fale a kan dawt ti kha ni nah philh hrim hlah usih. Hringtu pa cu khamhnak laksawng pe chantu an si. Philh fawn hlah usih. An rian zong si a kan tuahpiaktu zong an si. Hringtu pa i a biapi bik ṭuanvo cu amah i a zumhmi, a cohlanmi, a Pathian kha innchungkhur khar vialte zumhter ve, cohlanter ve kha ai tinhmi si, a tuahmi zong si. Cu a tuah lomi belte cu hringtu pa dirhmun kan tlinh ve hnga lo. Le hika te ah pehtlai in Paul le Silas thong an tlak lio ah thong congtu bawi kha zum lotu a si. Zum lotu a si i Paul le Silas nih thla an cam tikah thonginn vialte ai boh dih an luat i an chuak i a khuaruahhar. Cu tikah thong uk bawi nih Paul le Silas a halmi hna cu khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah a va hal hna. Khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah an hal hna tikah Jesuh Khrih kha zum law na zumh ahcun nangmah le na innchungkhar cu khamh nan si lai tiah a ti. Cu tikah thong uk bawi nih ka zumh tiah a ti. A zumh i cu zan ahcun tipil an ing ti kha thong uk bawi le a chungkhur khar thong uk bawi cu innchungkhur khar i pa bik a rak si cu. Pa bik nih a zumh i a cohlan ruangah khamhnak an co ting. Cu khamhnak a co timmi pa bik nih khamhnak a co timi cu a chungkhur khar kha a pekchanh chin hna, a cheuhboh hna. Nina nu pa le hna, Pathian kan zum i kan cohlanmi Jesuh Khrih cu khamtu le ka Bawipa a si tiah kan cohlanmi hi kanmah ca tiang lawng si lo. Kan innchungkhar kha kan fanu kan fapa kha va pek chin ve ding kha ṭuanvo kan ngei. Cu a kan pek chin ve mi cu fanu le fapa nih pa le kan dawt taktak ko hna kan upat hna kan ti cun a kan chimhmi a kan cawnpiakmi cu kan cohlan ve. Cu kan cohlan ve cun pa le dawtnak a theimi pa le upat a thiammi dirhmun ah kan si kho ve lai ti zong hi cucu hringtu pa a man ka van langhter duhmi si. Cucaah hi kan ṭuanvo pale nih kan ṭuanvo fale nih kan ṭuanvo vialte Baibal tampi ummi hi nihin ni ah hringtu pale ni kan hman lio caan ah biatak tein ruat ṭhan hna usih law an man a sunglawi tuk. Pale nih kan tuah piakmi hi fale nih cham khawh ding a si lo. Fale a simi vialte fanu le fapa vialte hna leiba tampi kan ngei ti hi philh hlah usih ti zong hi nihin ah hin ca kan duh hna. Thonginn uktu bawi nih a zumh caah a chungkhar ning in khamhnak an co bantukin khamhnak hmuhnak dingah zumhnak hi mah pumpak biakhiahnak ah a si ko nain hringtu pale nih bawmhchanhnak hi a rak biapi tuk ve. Na fanu na fapa a biakhiahnak kha a rak si ko natein hringtu pale nih na zumhmi na cohlanmi kha na bawmhchanh ve lo na cheuhbo ve lo a si ahcun cu na fa nih cun aa fian khawh lomi tampi um lai. Pumhnak sawsawh men zarkhat i voikhat aa pumhnak sawsawh men cu lawng cun Pathian khamhnak hi a thei kho lai lo. Cu a theih khawh nakhnga ding caah thong uk bawi le innchungkhar kha nih an zumh i an cohlan khawh ve nak cu an pa hringtu pa nih a theihmi khamhnak thawngṭha kha chungkhar a phuan ruang a si ti zong kha philh hlah usih. Cun hringtu pa cu hringtu nu dawtnak nakin a zor lomi dawtnak in fale a kan dawtu an si ti philh fawn hlah usih. Hringtu pa cu hringtu nu nih a kan dawt tuk kan ti mu. Hringtu nu nih a kan dawtnak nakin a zor lomi dawtnak in fale hi kan dawtu an si. Nihin ah hin caan tampi ah cun Laimi ko hi kan si cu kan nu le nih an kan dawt bik ko. Kan pa le cu zai an hmang tuk tuk an hmang fung vel zong an hmang thong zong an hmang ti pa le rem lomi nu le sin lawnglawng ai benhmi tampi kan um. Si ko. Nu le zong cu a kan hringtu an si, kan dawt hna awk si. Kan dawt hna awk si. I kan dawt tik hna ah hin kan nu le nih a kan dawt deuh ti kan ruahmi hi ruat hlah usih. Atu chan cu Facebook chan si i ka ruat lengmang. Hringtu nu le ni lai ah khan cun thlichia hrang liopi a si kan tlolh kan timh lengmang lio zong ah khan he biatak tein nan nu le hmanthlak nan tar he ka nu kan dawt tuk i kan upat tuk tiah nan ti a caan kha han chial deuh le nan ngol hlei lo a kal ṭhiamṭhiam cun hringtu nu le dawtnak le nan hmanthlak upatnak hi kanmah Khrihfabu chung zong si lai kan fale chung zong sa ko tampi a vawlei pumpi in Laimi nih Facebook cung in nu le dawtnak kan langhter len cu atu ten pa le ni cu ka hmu bak lo ka hmu bak lo hi va zoh ṭhan tu va zoh ṭhan tu ka pa kan dawt tuk e timi hmanthlak nan thlak nan kuhnak zong um lo ka ngaihchia ngai te tu hi mah kha nu le kan dawt deuh hna rua ti hi kan langhter cu le kan thinlung cun thleidannak cu kan ngei lo nain kan tuahsernak tein a lang pah cu a lang pah i ralring tuah hna usih atu in nan lungfim law a caan ah a vei khi a tlolh kan tlolh rih lo mu nihin caan tampi um rih ko ti kha van chim ka duh nu le hi a kan dawt deuh ruat in ruat hrimhrim lo si an kan dawt veve no hringtu nu le zong nih a kan dawt kan pa lo zong nih a kan dawt i cu a kan dawt tikah hin pa le nih kan dawtnak hi nu le dawtnak nakin a zawt deuh hrimhrim lo ti hi philh hlah usih. Tahchunhnak an chim tawn. An chim tawnmi cu nu le dawtnak cu thlapa bantukin an chim i pa le dawtnak cu nika bantukin an chim. Thlapa le nika an dirhmun. Thlapa cu a dai. A dai, a nem. Mi lung a lenter, mi thinlung a damter. Nu le kha thlapa bantukin fale kan thinlung a kan damter, thinlung a kan daihter ruangah maw nan dawt deuh hna hnga ti khi ka ruat ngai cu. Nika cu a lin tuk. Nika cu a lin tuk. Sinain nika lo in nika um hlah seh kan thi dih lai cu. Nika lo kan nung kho lo. Theithiam ko lo maw? Cu pa le lo in khua kan sa kho lo. Kan paw khim lo. Kan rawl a ṭam lai. Nu le nih a nem tein chawnhnak lawng hin kan paw khim lai lo, kan dam lai lo. Kha kan nu le zong nan tha chia hlah ka chim duhmi cu ai tluk tein ka chim ko lai. Ka chim thiam sual lo si le nanmah te khan va remh chun te u law. Cucaah chim duh bikmi cu pale hi a kan dawtu an si ko. Nika bantukin lin ko hna hmanhseh, hrang ko hna hmanhseh law kan himnak ding ca hin a kan vengtu an si ti hi philh hrimhrim hlah usih. Kha nu le nih kan dawt deuhnak hi a ruang pakhat um cu zei ruang kan chuah ka tein vawlei ah kan chuah ka te kan nu le nih an kan pom colh hnukthum ah kan din colh anmah tak he rumro kan um cu pa le cu cawi duh sisai lo kan um ve cu makha fale nih an kan rem pa lo nak hi ruah ve hau pom pa cawi pa chawnh biak pa maka dawh hau cu nu le sin a fale nih hi kan no lio tiah kan a bik cu kan nu le ṭang a si cu Pa le cu si ti lo kha bantuk kha kan tlolh deuh ruang kan taksa ai rak hnur deuh ruang zong a rak si lai. I kan dawt khunnak hna rua tiah kan ruahmi cu nu hnukhang a dingmi kan si. Nu hnukthlum in a ṭhangmi kan si. Le nu le nih a kan cawm caan hnukthlum an kan cawm caan te hi zoh ta hmanh usih. Kan nu le ka palh sual hnga maw? Kum hnih hnuk nan dinh hna maw? Hnuk a ram domi kum hnih tiang si men lai, thlei har domi. A tlei lomi cu kum khat hmanh an tlei cu. Kum khat lawng nan dinhmi hna nan fale an um lai. Cun kum khat le cheu, kum khat kum khat le cheu kum hnih. Kum hnih cunglei hnuk din a hmangmi belte khi cu ami vaivuan an si cang ma kha cu si ti lo. Nu le temh tuar tuknak pek si cang. Nu le dawt lo si ve cang. I nu le nih kum khat le cheu kum hnih chung hnukthlum an kan dinh. Hnukthlum kan dinh i hnuk kan thlei hnu kan tlei hnu vialte kan eidin kan ṭhut dirnak ding ca ṭuanvo a kan latu cu hringtu pa le an si. Innchungkhar kan dirh hlan vialte kum 30 kan tlin hlan vialte a kan cawmtu a kan zohtu ho si hringtu pa le an si. Cuacun pa nih hin nu le nak in a zormi dawtnak nih kan daw lo. A kan dawt deuh ti kha um lo te a tluk tein a kan dawt ti kha philh hlah usih. Atu ramdang cu kum hlei sari kum hlei riat an tlin si cun America na kum 20 le kum khat si. Khi bin lei kha cu ṭuanvo amah tein an lak dih cang. Nu le pa nih ṭuanvo lak si ti lo. Kan nih Laimi cu kum 40 kan tlin zongah nupi kan ṭhit lo cun ka nu le ka pa nih an ka cawm ding a si ti kha dawh kan ruah cu. A ngah ti lo ai a ngah ti lo kan lungfim cu tuah seh. Cucaah cun nupi kan ngeih hnu zong ah khin aw chungkhar kan kan ngeih hnu zong fa kan va ngeih hnu zong khin ka nu ka pa na ei awk kan ngei ti lo kan cawm lo ti dawh kan va hauh rih cu. Kan dirhmun pa le upatnak ah ruat ṭhan usih ti ka duhmi cu pa le cu fale chungkhar ṭha tein khua kan sak khawh tiang kan dirhmun a feh tiang hi ṭuanvo a kan latu an si ti kha philh hlah usih. Cucaah tu chun caan hin hringtu pa cu hringtu nu dawtnak nakin a zor lomi dawtnak in fale kan dawtu si ti hi i ṭinpi usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cucu a bik in nin nu le pa le nu le fale vialte nih kan hngalh dingah pa le an ṭuanvo fale cung i chungkhar cung i biapi tein an ṭuanvo an laknak ruang upat pek an herhnak le an rian a sinak zong kha hngal bu tein cu dirhmun zong cu pale nih tlinh ve ding hi kan ṭuanvo si ding ah khan hmasabik ah sawm kan duhmi hna a si. A donghnak lei ah biatlang kawmnak lei te ah chim ka duhmi cu cu bantukin pale dirhmun kan dirhmun a simi kan tlin ve lo a si ahcun chungkhar ah zei bantuk dah a cang kho timi tlawmpal te Bible ah kan van zoh ta lai i kan Bible ah ṭuanvo a tlolhmi hringtu pale an um ve. Pakhatnak tlangbawi Eli. Tlangbawi Eli hi tlangbawi cu anmah chan bochan ngaimi hna a si i Pathian bantuk an chiahmi hna a si. A fale nih hin Pathian lung an tong ve lo. Samuel pakhatnak dal hleithum dal thum cang 33 ah kan hmumi cu a fapa hna nih Pathian an volpamhnak sualnak kha a hngal ko nain a thlauh hna lo caah an innchungkhar cu zungzal in dantatnak ka tlunter lai tiah a ti. A fale an sual tuk, Pathian an volpamh, cucu a thei ko, a hngal ko nain an pa Eli nih a thlauh hna lo. Hringtu pa Eli a palhnak cu a fale nih sualnak an tuahmi ai theihter lo. Ai theihter lo ruangah fale kha sualnak va tuah peng ko u tiah tha a pemi dirhmun kha a lo. Cucaah cun pale hna cu dirhmun kan si lonak ding pi tuk. Fale hi sualnak tuah dingah a forhtu si loin sualnak tuah a thlauh tu a khamtu si ding hi kan rian si ve ti kha. Cun biaceih bawi Samuel Samuel zong hi biaceih bawi a si Israel biaceih bawi a si. A fale Joel le Abijah zong hi Beersheba ah biaceih bawi an si ve i asinain a fale hi a pa bantukin an ding an fel lo. Zeitin an um kan ti cun a fapa hna nih hringtu a pa lam an zul lo. Miaknak tu kha an mer hnawh. Nawhthuh kha an i lak i biading kha an mer tak. Nawhthuh an lak. Biading kha an mer tak. An ningcang phai bia an ceih ti lo, phaisa lawnglawng an duh. Cu bantuk tangka an duhnak, nawhthuh an laknak le biading an mernak a ruang cu hringtu an pa biaceih bawi simi Samuel nih a kham hna lo caah a si. Samuel nih a kham hna lo ruang caah a si. Fapa tlau pa kan zoh ta lai tawi tein fapa tlau pa a tlaunak a ruang bik cu a pa ruang a si. A pa ruang a si. Mino te a si rihmi, ngakchia te a si rihmi unau pahnih an si i a upa cu ṭha tein rian a ṭuan thlu dir ko cu a naupa cu a khualor tuk i a cu a za lo nain ka pa ro ka cheu ti cu ro ka cheu tiah a ti i a pa nih a nawl cu a zulh colh i bikbak an unau ro a cheuh hna i a pa ro vialte chawva vialte cu ai kalpi a va tlau a va tlau a tlaunak a ruang cu a pa palh si a cu za rih lomi a no tuk rihmi chawva tam tuk a tonghter ruangah chawva tam tuk a hmanter ruangah a fapa a rawk a tlau pa le hna fapa tlau pa a pa bantuk dirhmun hi ni nak si kan fawi te a cu za rih lomi kan fale hna a no tuk rihmi kan dawt tuk hna ruangah chawva duh paoh kan hmanter hna tangka tampi kan pek hna an duhmi paoh kan zalh piak hna cun an rawhnak lam kan sial piak hna si ti philh hlah usih. Cucun fale an rawhral lonak ding caah pale kan dirhmun a biapi tuk ve ti zong kha philh hlah usih. Nihin hringtu pale upat pekmi Pathian kan thangṭhat lio ah kan i ṭinpi ding, kan lawipi ding ah ka duhmi cu hrinmi fale vialte nih hringtu pale upat pek, An lunglawmhter, an nawlngaihnak le an cawnpiaknak i cinken kha Bible kan rak relmi te kha si. Cucu nihin ah a bik in hrinmi fale vialte nih kan i ṭinpi ding siseh. Cun hringtu pale hi daw hna usih. Kan hmurka lawng daw hna hlah usih. Kan tuahsernak daw hna usih. Kan tuahsernak le kan nunzia, kan tuahsernak pin na khan kan nunzia an daw hna usih. A kan chimh, a kan cawnpiak, kan zulh ding lam kha a kan cawnpiak i kan zulh lo, kan nunzia kan langhter lo cun kan pa le kan daw hna lo ti kha si ko cu. Kan pa le kan dawt taktak hna ahcun thilri kan cawkpiak khawh hna lo zongah kan hmurka in ka pa ka dawt tiah kan chim lo zongah a kan chimmi bia kan zulh kha kan pa kan dawtnak hringtu kan pa kan dawtnak kan langhternak si ko ti kha philh hlah usih. Na pa na dawt taktak ko ahcun a nawl ngai ko. A duhmi nakin khi zei ti lai na duhmi nakin nangmah nih ka pa ca siseh ti na timi nak nakin a duhmi tuah piak a duhmi cu zei si ka fa nih ka nawl ngai seh ka chimhhrinnak cohlang seh ti si cucu zulh khawh i zuam ko a taksa thinlung damternak a taksa damternak in a thinlung lawmhter kha a biapi ngaingai thinlung lawmh lo cun khi cancer zawtnak zong ngeih a fawi te a chan zong tawi kho nu le pa cu an lung lawmhter hna u ti kha Bible nih kan rak rel bantukin an thinlung a lawm cun an dam lai an nun sau lai saupi a kan nunpi lai ti zong kha fale nih philh hlah usih pale nih an fale an zaangfah hna bantukin Bawipa nih amah a ṭihmi cu zaangfah ve hna Bawipa kan ṭihnak zong hi Bawipa kan upatnak zong hi kan pa le kan upatnak hna si ti zong hi philh hlah usih. Hringtu pa le kan dawt hna cu Pathian kan ṭihnak langhter ve usih. Cucu fale kan rian siseh. Cun hringtu pale nih kan rian si ve ding ah ka duhmi cu tlangbawi dirhmun in kan fale hi Pathian bia in cawnpiak hna usih. An zulh awk ding lam hmuhsak hna usih. Cun vawlei sualnak nih a uk hnga lo Vawlei nih a uknak hnga lo, vawlei nih a teinak hnga lo, sal ah an tannak hnga lo, Satan nih a hruainak hnga lo ding caah khan vengtu kan si ti philh hlah usih. Kilveng hna usih. An hmai fek ṭhup in dirkamh hna usih. Zamtak hna hlah usih. Pale hna innchungkhur khar nihin ni ah a tliktak i a zamtakmi tampi kan um. Kan pum cu um nain kan tuahsernak nih innchungkhar a chuahtakmi tampi um cang cu. Chungkhar a kilveng ti lomi tampi pale kan um cang. Cucaah cun a bik in pale upat ni si i fale kan rian kha a biapi deuh in ka chim duhmi si ko nain pale zong kan rian um ve. Fale hna kan veng rih ko u. Fale hna kan himnak hnga ding ca lam ding lam hmaan kan zulhnak hnga ding ca thla kan campiak rih ko u. Kan cawnpiak rih ko u. Nan lungdong hrimhrim hlah seh. Na kan cawnpiak lo, na kan ṭhithruai lo a si ahcun kan tlau chin lengmang lai hi, kan rawk chin lengmang lai hi. Kan rawhral lo nak hnga ding ca, kan innchungkhur khar a dam nak hnga ding ca, kan Khrihfabu a dam nak hnga ding ca, fale vialte mi hrinmi fale vialte nih pale upat hna usih, pale daw hna usih, an nawl ngai hna usih. Cun pale vialte zong nih fale cung i ṭuanvo kan ngeihmi te hi thlacamnak te hi tlolh lo tein kan cawnpiak rih ko ti hi Pathian bia nih hringtu pale ni ah a kan theihter duhmi si. Pathian a thluachuahnak kan pek piak ko seh.